สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Good evening on Monday night. Again, we see each other every single week at 9 p.m. Hello, everyone. I'm delighted to see you all. Delighted วันนี้อยากใช้ศัพท์หรู Okay, ladies and gentlemen, welcome to another episode of English Chitchat. ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอ่างมอนะเราจะเล่นใหญ่ขึ้นทุกๆครั้งที่เราออนไลน์ สวัสดีค่ะ Hello let's say hi a little bit คุณฟ้าสวัสดีค่ะ Hello คุณธนกร Hello คุณอภิเดช Hello คุณจ้า right is that your name จ้า Sun Hi คุณเพชรพิโอนี่ right สวัสดีค่ะ Hello from Laos wow สบายดีใช่ไหมครับสบายดีค่ะคุณพิมรทีคุณชนิดาภาโอ้ hi ค่ะคุณดุสิตา I've seen you a lot of times hi teacher คณะ hi สวัสดีค่ะคุณดุสิตาใช่ไหมคะดุสิตา hello everyone so for all English chit-chat you and me we are going to temporarily forget all the grammar rules and all the fear of making mistakes and just trying to use English เดี๋ยวกลัวทุกคนไม่ได้ยินชัด Can you hear me well? Can you see me well? Loud and clear? Everything is good? All good? ถ้าได้ยินเสียงชัดเห็นกันชัดพิมพ์ all good ทุกอย่างดี all good มาหน่อยค่ะ all good okay so yeah English chat is mainly for both of us not just you but also for myself because I myself always makes mistakes in English ทุกคนต้องคิดว่าแบบว่าเป็นครูสอนภาษาอังกฤษแสดงว่าแบบภาษาอังกฤษแบบมันถูกไปหมดทุกอย่างแล้วอะไรมันก็ดีไปหมดเลยทำอะไรก็พูดแบบถูกไปหมดเลยI still have a fear of making mistakes and hopefully I want to be able to get over them and hopefully number 2 we want you to also maybe this helps you in getting over your fear of making mistakes as well อะไรเนี่ย okay ladies and gentlemen today we have a very sophisticated topic วันนี้ topic เราแบบหล่อมาก ดูเหมือนฉลาดมาก before this live I actually spent hours reading articles researches about this concept right here okay all good amazing okay let me show you Today we're going to talk about train incapacity. Wow! And as you can probably see from the title, ฝึกแบบไหนใช่ไหมมันใส่ title ว่าอะไรนะฝึกแบบไหนทำให้ไร้ความสามารถนี่เขาด่าใครหรือเปล่าน้องเขาโกรธใครมาหรือเปล่าIt's really the term yeah it's the term called train incapacity mean something makes you incapable of something makes you get worse even though you learn but you learn to not worse but like yeah we'll talk about that first of all have you heard of the term train incapacity before have you heard of the term train incapacity before yes or no yes you have no you haven't Yes you have or no you haven't Have you heard of it before เคยได้ยินไหมคะอันนี้เป็น phrase ที่เอาไปใช้ได้เลยนะเคยได้ยินไหม Have you heard of something yeah this is a concept this one is a concept I learned since college yeah when I was in college I heard it the first time when I was in I think sociology class so today this thing called train incapacity
train incapacity is also an English term. Number one, of course, it's English. And also slash sociology สังคมวิทยาเน่วันนี้เราจะเรียนสังคมวิทยากันนะคะ and psychological term as well. So we're going to go into that. I'm not an expert, but I will maybe share with you what I've read to prepare for you for tonight. Okay? Yes or no? Have you heard of train incapacity before? No. That is amazing. So that I have something to talk to you. ถ้าทุกคนรู้หมดแล้วนะก็ไม่รู้จะคุยอะไรนะ Okay. No, I think most of you probably not. And I think even though I actually searched this on Google to see how many search results I get นะก็ search ไปใน Google เพื่อดูว่ามีคนเขียนเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน there's not many หาไม่ค่อยมีเลยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นบทความวิจัย very academic very it's not a widely used term. Yeah, it's not a widely used term. It's not something that people like always know, but you can guess. Yeah, train ก็คือถูกผ่านถูกฝึกถูกอบรมใช่ไหมคะ incapacity though capacity means ความสามารถ incapacity means ไม่มีความสามารถไร้ซึ่งความสามารถถูกฝึกให้ไร้ซึ่งความสามารถทำไมชีวิตมันเศร้าขนาดนี้ฝึกแล้วยังไร้ถึงความสามารถอีก Okay, what it means is this is a definition from the first person that came up with this term. His name is Thorstein Bunde Veblen เสียงใครเป็น intellect แถวนี้ช่วย correct นะด้วยนะคะ he was an American economist and sociologist. Yeah, so he is a academic, yeah. So เป็นเหมือนนักวิชาการเนาะนักเศรษฐเขาเรียกอะไรวะ economist นักเศรษฐศาสตร์แล้วก็เป็นนักสังคมวิทยาhe termed this train capacity as ปิดไปก่อนงงเอง the idea that certain types of education, training, experience, and habit. Certain types means some types นะคะมี education การเรียนรู้การศึกษาบางแบบการฝึกอบรมบางแบบประสบการณ์บางอย่าง habit หรือนิสัยอะไรบางอย่าง that may lead to a person or an individual's not being able to think beyond a set of constraints and assumption that they have formed โอ้โหเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยทีนี้อ่านก่อนcertain types of education, training, experience, and habits may lead to an individual or a person unable to think beyond เหนือจาก a set of constraints and assumption that they have formed โหเห็นไหมเทคโนโลยีแค่ไหนก็กลับมาใช้กระดาษ Okay, there are some education มีการศึกษาเรื่องรูปแบบการฝึกอบรมบางอย่างหรือประสบการณ์การทำงานการอยู่ที่ไหนบางที่หรือว่านิสัยอะไรบางอย่างที่ทำให้คนคนหนึ่งหรือมากกว่าคนคนหนึ่งไม่สามารถที่จะคิดเกินจากกรอบเกินจากข้อจำกัดเกินจากข้อปฏิบัติเกินจากสิ่งที่มันเป็นกรอบในการทำงานสิ่งที่อยู่ในองค์กรหนึ่งหรือความคิดความเข้าใจที่เขาสร้างไว้แล้วอะ Usually we learn something. Why do we learn something? We learn something to know more, to understand more, to expand our world view ใช่ไหมคะเราเรียนรู้เพื่อที่จะได้เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นโอ้ยมันมีแบบนี้ด้วยนะอันนั้นมันก็เป็นอย่างนี้นะอันนี้มันเวิร์กกว่านะแต่ว่าวิธีนี้มันเป็นอย่างนี้ we learn so that we can see more options we can see the bigger possibilities right but there are some types of education that does not lead to a wider perspective but narrower perspective ยิ่งเรียนลึกเท่าไหร่เราลงลึกไปเท่าไหร่กว้างไอ้แบบกว้างเรายิ่งเห็นน้อยลง you get the picture นะคะ you get the picture so now there are some frame มันมีกรอบอะไรบางอย่าง and then you cannot
if something you learn this you learn this you learn this something outside of this you cannot think outside of the box anymore เนาะมันมีการเรียนแบบบางหรือบางวิธีในการฝึกในการสอนอะไรบางอย่างหรือวัฒนธรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะคิดออกนอกจากกรอบที่เราฟอร์มไปแล้วได้ yeah this is kind of scary okay so let's talk about this a little bit yeah now you know what is expert ทุกคนพิมพ์เข้ามา expert คืออะไรคะ experts what is an expert experts who is an expert expert แปลว่าอะไรพิมพ์คำตอบเข้ามาได้เลยค่ะ experts what is the meaning of being expert yeah so I think you probably share the same concept with me an expert is somebody who knows quite a deep understanding of something yeah a deep understanding of something they have spent a lot of time learning this understanding this engaging with this finding the answer for this so they go into specific details of something yeah an expert in something a lay person you know general people คนทั่วไปธรรมดา lay persons yeah lay persons so experts and lay persons so if we were to say they said this is the source from simplicable.com ทุก reading ที่น้าอ่านมาแล้วเอามาแชร์ให้ทุกคนนะคะเดี๋ยวนะแปะเป็นลิงก์ไว้ให้เนาะ experts may be unable to see how lay person view topics in their domain when you study something when you learn something when you know a lot of something you go deep down into your own thing your own idea your preconceptions your bloop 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 that sometimes there are times when you're not going to understand what people from outside world not outside world I mean from other places from other background from other blah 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 know or not know about somethingคือถ้าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมีความเป็นไปได้ว่ามันจะมีเรื่องที่เรารู้เราเข้าใจเราอาจจะไม่เข้าใจว่าแล้วคนปกติทั่วไปเขาไม่เข้าใจเรื่องอะไรทำไมเขาถึงไม่เข้าใจเขาต้องรู้สิมันก็เป็นอย่างนี้ไงมันก็เป็นอย่างนั้นไง so that is one limitation yeah one limitation ลองดูทุกคนบอกว่าexpert เชี่ยวชาญyes ผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมคะเชี่ยวชาญ experts คือผู้เชี่ยวชาญ lay persons lay นี่คือทั่วไป lay persons ก็คือคนทั่วไปเนาะที่ไม่ได้ลงลึกในเรื่องนี้นะคะ okay another thing is another concept very interesting is what is called specialist and generalist specialist and generalist โอ้ย specialist and generalist what is specialist what is generalist let's guessลองเดาทุกคนลองเดามา specialist คืออะไรโอ้ย specialist คืออะไร generalist คืออะไร special พิเศษแบบโอ้โห specialize in this แบบฉันแบบลงลึกในเรื่องนี้มากเลยอะ that's specialist general in general means ทั่วไปกลางๆโดยทั่วไปใช่ไหมคะ so what do you think specialist and generalist is specialist and generalistดูมีสาระเนาะวันนี้เนาะ specialist means you are specialized you have special understanding set of information about certain topics เนี่ยสมมติว่าเราทำงานในด้านนี้เราก็จะรู้เราก็จะลงลึกในเรื่องอย่างนี้สมมติว่าเนี่ยนะพูดถึงto let's say a person สมมตินั้นเดินไปที่ตลาดเดินไปที่ไหนแล้วก็เนี่ยนะคะ grammar มันเป็นอย่างนี้นะคะ this is how you use English and you need to speak with blah, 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 the doctor blah, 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 to somebody who has no knowledge no background about this topic then sometimes a lot of the times specialists may be unable to think like generalist doesn't mean that specialists ยิ่งเราลงลึกthen people that goes deep down into something may not completely understand what people who are in general ideas about something think เพราะฉะนั้นต่อแบบเราเรียนเยอะเราเรียนเราก็อาจจะพลาดภาพรวมภาพกว้างไปเราก็รู้ลึกแต่ภาพกว้างเราอาจจะไม่ได้รู้ก็เป็นไปได้ doesn't mean that people who are specialized in something also know in general about something else yeah
So that's the main concept. Okay. Now, another term that it's related to trained incapacity is trained incapacity doesn't not only mean that you are unable to think like people who are in general or in other domains, but also a lot of times trained incapacity may lead to resistant to change. Resistant to change. Yeah, resistant to change. Resistant to change means you resist on changing something. You don't want to change something. You cannot change something. You cannot adapt to the change. You are not flexible enough to be resilient to changes, to crises, to problems, to evolvement. Yeah. So trained incapacity, quote unquote, trained incapacity can be used to explain the common tendency มีความเป็นไปได้นะคะ for people to resist organizational change. Means if there's trained incapacity, people in certain organization ถ้าเราอยู่ในองค์กรเนี้ยแล้วมันเกิด trained incapacity ขึ้นคือทำแบบเดิมเราไม่ได้คิดออกเหนือจากกฎเกณฑ์หรือว่ากรอบที่มันวางไว้เลย then you can't change. Yeah, you can't change. When habit replace creative and critical thought, a system starts to feel concrete, unchangeable, and important. This is only a comfortable illusion as the real world is in a constant drive to change. We all know that the world is changing all the time. Yes or no? The world is changing all the time. Yes or no? Agree or disagree? If you agree, type agree. If you disagree, type disagree. You probably say disagree. I don't even know why you're... Okay. One second. Agree or disagree? The world is changing all the time, right? And this says constant drive to change. I mean, the world it's constantly changing, right? So if you get comfortable with trained incapacity, means you train to do one thing again and again and again, and that it's never gonna change. You will become less adaptable to change. You don't want to change. And then when change comes to you, and that's a do, right? Because you are not able to change. The more we learn something, if we're not aware and to always be conscious that people who are trained in specific skills can lack the ability to adapt. Their response worked, อันนี้ quote unquote James Christie เป็นคนเขียนนะคะ People who are trained in specific skills can lack the ability to adapt. Their response worked in the past, so they applied it regardless thereafter. คือมันก็มีความเป็นไปได้ที่คนที่ทำสิ่งนี้ซ้ำๆอุ้ยแล้วมันก็เวิร์กมาตลอดพอสถานการณ์มันเปลี่ยนปุ๊บมันแบบอ้าวก็ทำอย่างนี้มันเคยเวิร์กมาตลอดอะ It works now. It should work after that as well, right? So it can be quite scary. Yeah, it can be quite threatening. Yeah, threatening. You can use this sets of skills for some works and for some time, but you have to know. Let's say that time changes, things changes, technology happens. There are new rules, new organizational change, then you have to be able to change that, right? Some examples of trained incapacity, some examples are, for example, you work for this organization for 20 years and you use the same set of skills. เราเรียนมาแล้วเราฝึกมาช่วงแรกๆเราก็จะฝึกเยอะๆๆๆมากเลยพอช่วงหลังๆปุ๊บเราก็จะเริ่มใช้สกิลเดิมไปเรื่อยๆ and then there's a new technology, new machine, new boss, new location, then it becomes harder because we keep doing the same thing. We get used to it. We get narrowed down into something. So then we can't solve, or we are not willing to solve something that's new because whatever we worked on, it worked before. It should work now, something like that. Yeah. There's a claim.
there's a claim that this happened especially in a big organization, big bureaucratic organization, when there are a very much in an organization that is very top-down approach. Top-down approach means สมมติว่าเรา let's say that if you are in this organization and there's problems happen, you were trained to only do it number one way, but something happened ไปด้านนี้ไม่ได้แล้วไปตรงนี้ไม่ได้แล้วขับรถมาเคยมาแต่ทางเนี้ยไม่เคยไปทางอื่น you only know this route, you only know this route. Now that you have to go to another route, you know there's a shortcut, but you've never been there, you're not going to go there. That is the train incapacity. If you were to go there, you need to call your boss in order to, can I go to the shortcut? Can I go to the second way? You get the idea? Something like that. Okay? Now it's discussion time. Let's talk. How can we be more adaptable to change? Now we talk about train incapacity. เป็น topic ที่ดูเหมือนฉลาดมากเพราะไปเอาของเขามาอ่านมาอีกทีหนึ่งนะคะthere are a lot of researches on how we can do, like what are people's ability to be more adaptable, more flexible, more resilient to change, which is, of course, the world is completely changing all the time. So for you, there's no right or wrong. เราจะได้คุยกันนะคะ How can we be more adaptable to change? How can we, you and me, anybody, more adaptable? Adaptable คือแบบปรับตัวได้กับการเปลี่ยนแปลง constantly changing and thrive on the change. Thrive on the change means whatever change is going, you're gonna keep going up. How do we do that? Send your answers. Ooh, that's very interesting. They might have fixed mindset. คุณณวพดลใช่ไหมคะ? They might have fixed mindset. Wow, that's very interesting concept. In some topics, when they believe that they are an expert. Could be. And something very interesting when we learn about growth and fixed mindset is that some people may have growth mindset in some domain, in some area. Some people may have fixed mindset in other areas. And our goal is not to be มันไม่ใช่แบบว่า growth ก็ growth ไปเลย fix ก็ fix ไปเลยแต่มันคือแบบว่าบางเรื่องเราอาจจะมี growth บางเรื่องอาจจะมี fix เรื่องที่เรามั่นใจแล้วเราก็จะแบบ growth แต่เรื่องที่มันอาจจะมีบางเรื่องที่เรายัง fix อยู่ that happens as well. So yeah, I agree. Yeah. I don't know what are the qualifications saying that you are an expert in something, maybe the time. But I guess if we are not willing to always look out for new information, then it's hard. Yeah, it's hard to keep up with the world. And if we don't keep up with the change, then we're not going anywhere, right? You have to change your mind. คุณสุชาวใช่ไหมคะ? You have to change your mind. To not stop learning. Exactly. There are certain points where we feel like, I'm done. I'm enough. I can use the same set of skills to do whatever and get around just fine. We need to keep learning. Yeah, we need to keep learning. You guys are amazing. Kun Sumali said, learn by experience and adapt. Okay. Kun Nutmi. Not me. I'm sorry. Keep learning. Yes, keep learning 5. Okay. Kun Ekasit said, begin with a growth mindset. Exactly. For yourself, how you think about mindset is about how you think about your intelligence and development of skills. Yeah, it's not about your current skills or what you are having right now. It's about what you're capable of gaining in the future. เนาะว่าเรามีความสามารถที่จะเติบโตแล้วก็เก่งในเรื่องนี้ได้มากยิ่งขึ้น regardless of limitations or age or background or anything, but knowing that your intelligence is not fixed and that it's a learning process. It's the effort that counts. Yeah. ทำไมทุกคนเท่อย่างนี้นะครับ Try to open up your mind and learn new things. Amazing. And especially, it's not that people who experience train incapacity is not willing to learn new things, but they believe that it's enough.
they believe that it's enough and it's not in their priority let's say ถ้าใครก็รู้ว่าการเรียนรู้เพิ่มเติมโอ้เรียนภาษาอังกฤษมันก็ดีมากเลยนะโอ้เรียนเรื่องนี้มันก็ดีมากเลยนะbut it's not in priority and which is normal we have a lot of things going on so it's become increasingly hard for people to always seek for the learning new things including myself บางทีเราก็จะว่าโอ้แค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วyeah but of course if we want to not fall into the trap of training capacity or any sort of fixed mindset trap we want to always keep learning yeahคุณชนภัทร very interesting this one go to new places meet new people and then watch and learn from them yes and without judgment as well yeah without your preconceived notions as well I think if you go and immerse yourself in a whole new environment that you're not familiar with and just absorb some things from there by not using your own filterคือเราไม่ได้มีตัวกรองแล้วว่าเราใช้แบบโอ๊ยแต่จากงานของเรามันเป็นแบบนี้นะแต่จากที่เราเคยเจอมันเป็นอย่างนี้นะ and I think it can help broaden your knowledge and perspective a lot amazing I think just talking to you gives me a lot of these advantages as well okay I think the ministry have to innovate the syllabus because this is the origin of the issue I agree I really hope so I really hope that we do have such change in our education any form of education that allows people to keep learning and to be able to have the learning capacity on their own knowing that it's not certain things to remember but to keep growing and thriving and building resilience and ability to change always yeah okay คุณพัฒนา said leave your safe zone your comfort zone safe zone and challenge your new ways to learning something yes and sometimes when you reach certain points you're kind of like I don't want to be doing that anymore right but of courseก็คือทุกคนนะที่อยู่ในเพจเนี้ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือแบบอยากเรียนรู้และพัฒนาตัวเองแล้ว so yeah of course I think we share the same idea and same concept that of course we need to constantly be learning something new right exactly okay I'm not sure if you are familiar with this concept have you read or have you seen it before this is called learn unlearn and relearn I think there's some quite a number of articles that talks about learn and when you learn something it's not always going to be okay I learned this like for example I don't know how many years ago people learn that the world is flat people learn that the world is flat โลกมันแบนand then when a new theory comes when the new scientific evidence shows you kind of have to unlearn that the world is no longer flat the world is round yeah the world is round there's the continent there's this and this and that and you have to relearn it again so that's why we need to always be able to look out for the new information and also do not use the previous or existing constraints or limitations saying that hey this is what I know and whatever doesn't fit with this means it's not good it's not true you always look for new information and then we compare with the things that we already know right and this is learn unlearn and relearn it's as important as just the learning yeah so we learn something and we have to be prepared to unlearn it when there are some new things because the world keep changing right okay woohoo it's always so fun to talk to you all นักพูดเร็วไปไหมเนี่ยทุกคน is it too fast you can catch it can you catch it is it too fast or it's okay if you have any questions you can leave your questions here now if I have time at the end I will definitely come back to watch it okay open up
try to accept new challenging things exactly คุณดุสิตา said start with your open mind be open-minded to accept the change and try to follow the change yeah or sometimes thrive on that change นะคะ okay amazing now ladies and gentlemen announcements again สำหรับใครเมื่อกี้มีคนถามมาช่วงต้นนะคะสำหรับใครที่อยากฝึกการออกเสียงกับฝรั่งอังมอ we have some good news for you เรามีข่าวดีจะมาบอกที่ยังไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็จะเป็นครั้งแรกและก็ยังไม่รู้ว่าจะมีอีกทีเมื่อไหร่นะคะเป็นโปรเจกต์พิเศษของฝรั่งอังมอนี่สำหรับใครที่เน้นเรื่องของการออกเสียง and if you want to be able to speak like this you want to have this kind of accent and you have been following ฝรั่งอังมอ for quite some time if you are interested in that ใครที่สนใจทัก inbox มาไว้นะคะเพราะว่าน่าจะI think maybe tomorrow Wednesday อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันพุธนี่แหละจะได้ประกาศข่าวดีนั้นออกมาแต่ตอนนี้ซุ่มอยู่หลังบ้านอยู่นะคะใครที่สนใจแล้วไม่อยากพลาดกลัวลืมอะไรเงี้ยนะคะทัก inbox มาไว้เลยก็ได้ว่าแบบสนใจการออกเสียงพิมพ์มาสนใจการออกเสียงมาไว้ใน inbox แล้วถ้าไม่พรุ่งนี้ก็วันพุธเดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลให้จะได้ไม่ลืมนะคะโอเคSo that is one good news. Another good news is that we have this new 15 hours worth course English for Career Development มีใครหลายคนที่สมัคร English for Career Development มาแล้วใช่ไหมคะล่าสุดเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะเพิ่งทำคอนเทนต์ให้ใหม่หมดเลย15ชั่วโมงรวด12วิดีโอรวดบวกกับเอกสารในประมาณ80หน้านะคะซึ่งสำหรับใครที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานโดยเฉพาะสำหรับการทำงานโดยเฉพาะนะคะ English for Career Development ตอนนี้สามารถเรียนได้2ช่องทางแรกก็คือเรียนกับเราบน Facebook เนาะก็ช่องทางที่2ก็คือบนเว็บไซต์ชื่อ skilllane.com ก็โชว์หน่อยนะคะ Skilllane เนี่ยเขามีเป็นเว็บไซต์เนาะแล้วก็เขาก็จะมีเป็นแอปพลิเคชันด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่แบบสะดวกคือมันเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการเรียนรู้โดยเฉพาะสำหรับใครที่ไม่อยากเปิดเข้ามาใน Facebook แล้วอยากเรียนบนเว็บไซต์หรือแอปที่เป็นสำหรับการเรียนรู้โดยเฉพาะแล้วก็ตอนนี้ของ Skilllane เขามีลด 1,000 บาทอยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวนะโชว์ให้ดูโอ้ยได้ไหมเนี่ยThis is my face. Yes, I know. Beautiful, right? So this is a course on Skilllane. So you can go on เดี๋ยวแปะลิงก์ฝากแอดมินแปะลิงก์ไว้นิดนึงนะคะไปที่เว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันชื่อ Skilllane นะคะแล้วก็อันนี้นี่ English for Career Development นะคะตอนนี้เราเปิดให้เข้าเรียนทาง Skilllane ได้แล้วข้อดีของการเรียนบน Skilllane ก็คือมันจะเป็นแพลตฟอร์มที่มันเหมาะแล้วก็ตอนนี้มันลดอยู่มันเหลือแค่ไม่ใช่เหลือแค่เหลือเพียงนะคะเหลือเพียงคอร์สมันจะอยู่ที่5,990 บาทนะคะ5,990 บาทซึ่งเป็นโปรที่จะได้ถึงวันที่21พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะอันนี้เป็นโปรพิเศษของทาง Skilllane เนาะถ้าสมัครทางหน้าเพจตอนนี้คือเรายังไม่ได้มีจัดโปรเพิ่มเติมนะคะเพราะเราเพิ่งอัปเดตไปให้แต่ว่าข้อดีของการสมัครทางหน้าเพจก็คือมันจะมีเราจะมีไฟล์เพิ่มเติมให้แล้วก็เราจะให้เข้ากลุ่ม2กลุ่มเรียนเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีกลุ่มนึงที่มันเป็นกลุ่มที่เราเป็นรุ่นแรกเนี่ยมันจะเรียนผ่านไลฟ์เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีแบบเหมือนได้ดูนั่งดูยาวๆแล้วได้โต้ตอบอะไรเงี้ยมันก็จะมีอันนี้ที่เป็นของเก่าเนาะที่เราสอนไปต้นปีอันนี้เราจะช่วงนี้เราจะยังให้เข้า2กลุ่มก็คือเหมือนได้เรียนแบบ2คอร์สแต่เนื้อหาส่วนใหญ่ 70% ก็ยังเหมือนกันนะคะก็มีข้อแตกต่างกันแบบนี้ใครที่สะดวกใช้ Facebook อยากเรียนบน Facebook Group มากกว่าก็ใช้ Facebook สมัครกับทางเราได้แต่ว่าตอนนี้ถ้าใครอยากเอาคุ้มและอยากที่จะลงเรียนแบบที่เป็นอะไรนะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการเรียนโดยเฉพาะก็สามารถไปที่ skilllane.com ได้นะคะอันนี้เป็นเนื้อหาสำหรับเรื่องของการสมัครงานเขียนอีเมลประชุมพูดในที่ประชุมการนำเสนองานการติดต่อเจรจากับลูกค้าประสานงานอะไรพวกนี้ทั้งหมดที่เป็นเกี่ยวกับการทำงาน so it's no longer beginner level นะคะ for intermediate and advanced level นะคะโอเค
this would be it for today โอเคสนใจการออกเสียงเดี๋ยวส่งให้นะคะโอเคthere's a question อยากถามถึงความแตกต่างระหว่างที่เราพูดคุยด้วยภาษาอังกฤษกับฝรั่งต้นตำรับหมายถึงว่าคุยกับคนที่เป็นเจ้าของภาษาใช่ไหมคะกับคนเอเชียที่ใช้ภาษาอังกฤษนั้นครูคณะคิดว่ามีความแตกต่างกันหรือเปล่าครับ For listening yes for listening if you are more familiar with the sounds of native speaker you might find it difficult to listen to some certain accents อย่างของน้ำบางทีก็ถ้าสมมติฟังคนประเทศนี้อาจจะแบบไม่ค่อยชินกับเสียงนี้หน่อยก็อาจจะยากหน่อยแต่ว่าสมมติอย่างของนะเคยได้ยินเสียงคนอเมริกันเยอะแล้วนะก็อาจจะฟังคนอเมริกันง่ายกว่าประเทศนี้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ I think it goes mainly into your listening skills for speaking skills a little bit because if you talk with your native speakers if you have intermediate to advanced level of English then you can speak whatever you know, right? But if you talk with somebody whose English is their second language ถ้าเกิดสมมุติว่าเราคุยกับคนที่สมมุติว่าอย่างเงี้ยนะมีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเราจะใช้ภาษาที่มัน simplify กว่าคนที่เป็นเจ้าของภาษานิดนึงเนาะถ้าเป็นเพื่อนที่เป็นlet's say my American friends and I can be like whatever is on my mind but let's say if I talk with my Japanese friend which their first language is Japanese their second language is English and then they might not be familiar with certain phrases slangs or something like that then I want to make sure that I communicate with them simplify the message in a way that they can understand me better ช่วยไหมคะ ตอบคำถามไหมคะ that's what I can think of now หวังว่าจะช่วยได้นะคะโอเคเนาะโอเคcourse 21 day จะมีอีกไหมครับโอ้รู้ทุกคนมีทุกอาทิตย์มีทุกเดือนเลยทุกคนถามมามีปีหน้านะคะคอร์ส21 day จะเปิดแค่ปีละ1ครั้งตอนนี้นะคือไหวแค่ปีละ1ครั้งเพราะว่าคอร์ส21 day เนี่ยใช้เวลาจัดประมาณ3เดือน It took about almost 4 months like 2 to 3 months at least to organize such course so it's very time consuming but very much worth it so it will be I think again maybe next mid 2021 เนี่ยนะคะอาจจะมีอีกทีคือมีทุกปีเนาะส่วนใหญ่จะเป็นช่วงกลางปีนะคะใครที่สนใจเรื่องของการออกเสียงเราจะมีแอบพูดเลยได้ไหม training program นะคะพิเศษสำหรับคนที่สนใจเรื่องของการออกเสียงก็ทัก inbox มาไว้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ส่งข้อมูลให้ไม่พรุ่งนี้ก็วันมะรืนนะคะไม่วันอังคารก็วันพุธนะคะโอเค All right, that would be very much it for today. Thank you very much. If you like this episode of English Chitchat, please leave a like, share this with your friends so that they can practice listening and interacting in English together as well. บางคนบอกว่าโอ้ไม่รู้จะไปฝึกภาษาอังกฤษที่ไหนที่นี่เลยค่ะ so hopefully we can get over our fear of making mistakes and just trying to use English more often, yeah? If you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, we have YouTube, we have Instagram, which we teach a word a day. We teach one vocabulary every single day. We have TikTok at Farang Angmo. We have Line official account, and we also have that's all we have. Okay. Yeah. Thank you very much for tuning in. I hope you gained something out of this to improve and advance your skills in communication, in learning capacity, and everything. Okay. And that's it for today. Thank you very much. See you again very soon. Bye. สวัสดีค่ะ Good night. Bye.